Договорим, а победу одержал Сандэн Гармаев. Приглашаются борцы веса 125 килограммов Жаргалан Будажапов, Айдар Санджиев. Повторно приглашаются Жаргалан Будажапов, весовая категория 125 килограммов, Айдар Санджиев. На ковре победу одержал Жигсабаев Саян.